Tus maum nyuj no tsis yog hais tias yuav txhob txwm muab tua noj na, yog pov thawj muab tua txhais ko taw uas sab dhau lawm, leeg tu tag los ntshav loj dhau. Sawv daws thiaj li muab xaj li no, muab tua li no. Vim yog pov thawj tua sab heev nws yeej tsis cia lawm, nws yeej tuag xwb. Thiaj muab tua pam koom li no no na. Sawv daws sau ntsuam saib mus seb zoo li cas na, sawv daws yuav muab pam ua tsawg koom. Ib pliag sawv daws saib saib qhov pov thawj tua nyob qhov twg na, kuv mam kuaj rau nej sawv daws saib. Ib pliag ua cas kuv yuav pom xwb. Lawv tias tua txhais ko taw no na, leeg tu tag hu los ntshav loj kawg na. Twb tau ib hmos no na, tus nyuj na. Tej tsis tau tuag, lawv tej muab hno ntshav li no. Tej tseem tshuav ntshav ntau kawg thiab. Nag hmo lawv muab, ntshe lawv muab tua raug ko taw los ntshav loj heev ua. Txhob npog qhov muag mas niam ua cas, yug pom xeeb yug yug tua noj xwb ne koj txhawb tsi. Tav yuav lawm los yog tav pa raws koom. Tav mas lawm tav huv tseg kuj tseg tej lo xwb os. Ua ntshav tag los. Nej niam tias muaj, nej tias muaj me nyuam los puas muaj? Yog plaub hau zoo tsis zoo yog coj mus ua daj li. Koj yuav ua tsis ua thaum hluav thiaj li saib ho. Thaum hluav mas mus mas ua li ntxim ntxim mas kho mas nrhiav yog. Ntshav tag. Ua ya los rau ib txaj lawm koj peb caij xa tias nyiam no, nws los kaum hniav los qhov tiag tiag mas nws kaum ntshe dhia. Ntshav tag tias phais lauj, phais lauj. Muab tus nyuj no tua tuag lawm yuav muab pas ua 10 koom rau 10 leej yuav no na, tus nyuj no na. Qhov nyiaj yuav muaj 10 triệu nyiaj. Lá này không biết có đủ không? 10 đống cơ mà. Đấy. Ntawm no yog qhov chaw uas pov thawj tua na, sawv daws saib na. Ntawm txhais taw no ntag, qhov no. Tus nyuj no pov thawj muab tua, txhais ko taw yuav tuag, sawv daws thiaj muab pas koom. Tab sis mas kuj fas tau pab chaw pov thawj los yog phub 4 triệu nyiaj xwb. Tus nyuj no muab pas rau kwv tij neej tsa sawv daws pab noj, ib leeg ib koom ua 10 koom, ib koom 1 triệu. Nyiaj doo tag nrho 10 koom 10 triệu na. Lá này không biết có đủ không? 10 đống cơ mà. Đấy. Ok, cây vải kia cũng được rồi mà, nếu mà có cái đoạn ngắn. Ho mus mas nqa 10 lub phiab thiab tub ntxhais. Ui zos nqaij nyuj. Ngon thật. Ua, muab lawm tawv tag yom. Rho tau ib ceg lauj. Zaum no lawv muab rho ceg tag, lawv yuav luam cov nqaij zoo coj los pam ua ntej no na. Lawv tab tom luam cov nqaij no. Nqaij uas zoo liab liab coj los pam ua ntej na ho. Ib pliag lawv mam pam koom na, ho no lawv tab tom luam xwb. Sib faib lawm, faib kom diam diam lawm. Niag nyuj no yog nyuj tag them lawm. Ib tug nyuj loj tag npaum no muab tso dab tua tau ib tug npua teb es muaj 80 xwb, muab pam 120 koog. Sawv daws muab xav tias tus no yog nyuj qus no. Tus tua tsis tua, tus tsis tau tua kuj mus lawv kuj pam koog rau li. Lawm tawv tag los zoo na. Lawm nqaij, lawm nqaij, lawm nqaij. Tsis nqa. Maiv tsis muaj nyiaj os kuv lub. Tau ib tug me nyuam ntag los. Txhob li mas txog lub nyiam no 4 hlis no tej ua xya ntag yog. Nyob no mas xiam ob tug, xiam ob tug nyuj kawg li lauj. Ob lub taub hau nyuj ntag. Tus maum nyuj no twb muaj ib tug nyuam nyob hauv plab twb yuav yug na, tus nyuam no twb yuav yug ces pov thawj cia li siab phem, pov thawj cia li muab txiav ko taw ces nws yuav tuag ces cia li muab tua ces niag nyuam cia li tuag hauv plab. Zaum no muab hauv plab los na. Ub, khuv xim kawg, ib tug nyuam nyuj thiab ib tug maum. Pov thawj txhob tua mas ntshe twb tau ob tug nyuj ne. Ho qhov qhwv qhwv lawv muab tev tev no mas yog qhov uas pov thawj tua nag hmo lawv muab qhwv khaub hlab na, nag hmo raug sab kawg ntshav los loj kawg lawv thiaj muab qhwv rau na. Sawv daws saib na. Qhov no kiag ntag na, qhov uas pov thawj tua na lawm. Saib na. Ub, tsw tsw lwj lawm. Mùi, mùi. Cái này đã mùi rồi đấy. Sib cav luaj yog li tus nyuj no muaj tsis tau. Luam tas cov tom nej los ntxiv na. Yog mas muab txhob muab txhais ko los ntxiv rau kuv muab 30 sab mas tab hais li na. Tseem lawv luam tau tej koj los mus na, kuv teev ob kis teev 60 xwb na. Ib tsis muaj zoo li. Muab ib qho ntxiv ib qho, ib qho ntxiv ib qho. 60. Tej qho zoo ntiav hnab xwb. Lawv tab tom muab pam koom na, qhov no na, tau ib ob peb plaub, plaub koom ntshe tab tom tseem yuav pam ntxiv na. Nyuam qhuav plaub koom xwb tshuav rau koom li. Hmoob tuaj zov nqaij nyuj mas coob npaum no. Lawv tab tom mam li muab tso nrad na, cov no yog nqaij zoo ces lawv yuav luj tag lawv mam li muab tso nram qhov ib koom ib koom ntawd ne. Lawv luj tau plaub koom rau nrad lawm. Sawv daws saib ne, luj tau na, luj tau twb muab tso nrog qhov nram ne. Luag hais tias hais txog nqaij khiav cuag voom laij na has li no los kab. Ntawm no lawv muab tus me nyuam nyuj uas mos mos pas tas nyob hauv plab pas koom thiab no, pas ua kaum koom. Ib leeg yuav ib qho tus nqaij me nyuam nyuj no na, tab sis kuv saib mas xyov yog ua cas noj tsis qab xwb. Noj tsis tau li, nyuam nyuj nyob hauv plab no. Nyuj nkauj los nyuj laus, nyuj laus nyuj nkauj. Nyuj laus nyuj laus. Nej puas muaj neeg mus yos nyuj thiab na? Zoo, nej puas muaj neeg yos nyuj thiab hnub no? Ib ntsis mam mus los.